Bono, omwana aragocha nseki abagusii, bono okonyora omoisia korwa Nairobi, oicha, naende odungete na obocheni bwaye buya iga, obegete agakebu kaye buya igo rende, buna bono ere agoteba ng'a Nairobi akomanya gocha bono ebisengi bia Nairobi bono okunia ng'a tamanyeti naye ngocha na eboria. Ekero oratige omonto omong'ina ng'a kuomoka ntakuja kuomoka, kuomoka ase omong'ina kong'a ati ochete komoomora tata, ng'a ati mi sina ngori, ngori tata oyo seito ntomanyeti buna engori egosiba eng'ombe gose chimbori, ng'a amangoko nigo nikapata amangoko bana huko. Bono bono oyo nabwegete bono obwate ng'a bono obwate egeswahili ekiya kwadownloadire korwa Nairobi korwa Nyorobi yonsi pi gocha gotoretera gusii. Ng'a mangoko, ntotebe mangoko totagete etumete na echingoko intwe totumete na echingoko, ebinto ebio ogototebia intwe totagete komanya intwe ntomanyeti bamura. Abanyorobi ekero mwachire nkaa. Tigochia konya gotoakera akera ebisoa ebio totamaeti bwana, intwe na abagusii toiboire gusii tokoria ebituma na amatoke ebinto ebi motere mogotoretera ng'a ati ebiswahili ntaomoka amangori, ng'a maomora, intwe tata ntobimaeti bwana, eeh mokwane ebi Nairobi iga aywo. Eeh bamura, ntoteti ntoteti bochinga seito abwo bwana, kai, bono gochia seino aywo bwana bwana ntobamaeti aa.